Hai guys, kebetulan di cafe ada yang order jus alpukat. Jadi saya coba buat lewat blender daging ini ya guys. Karena blender ini katanya sih serbaguna. Jadi ini sudah sementara buat kita jus alpukatnya.
Oke guys, terima kasih Anda telah menonton video saya. Jangan lupa like dan subscribe ya. Sampai ketemu lagi di video-video saya selanjutnya. Bye bye.